Lagée Abuya Muda Wali jameun tiba-tiba teungoh geujak u luwa dayah. Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu warhamhu. Geujak u luwa dayah, geupakée moto Chevrolet, geujak ngon Ketua Umum Dayah. Ketua Umum Dayah watée nyan nyang beunama Syekh Ahmad dari Blang Nibong, Geudong Pasé. Ketua Umum Dayah Labuhan Haji jameun. Teubiet dua. Geukheun lé Abuya bak Syekh Ahmad, "Peudong moto. Peudong moto." Rupanya blah déh jalan mak na sidroe ureuëng tuha teungoh geujak, peuôt i luwa, pusat i luwa, ija krong, geusok meunoe tupi singe. Beudôh Abuya geujak madrasah ngon ureuëng tuha nyan, geucom jaroe geubalek-balek. Suah, geubalek-balek. Abu Syekh Ahmad lam moto. Beungieng, "Yeh, keupeue Abuya geucom jaroe? Ureuëng tuha nyan." Beungéh Abu Syekh Ahmad, sabab pusat i luwa. Mulai teuôt i luwa, tupi singe. Ija geusok lé bak takue meunoe. Geujak Abu Syekh Ahmad, "Abuya, Abuya, biak tajak. Abuya, keupeue Abuya com jaroe ureuëng nyan?" "Droeneuh hana turi." "Kan hana turi, kutanyong keupeue com." Nyan aulia Allah. Pane aulia pusat i luwa? Peue aulia lagée nyan ulée teuôt i luwa, pusat i luwa? Pane aulia lagée nyan? Ya Abuya dakwah. Gobnyan ya, Abuya ka sakét. Gak com jaroe ureuëng tuha nyan. Ureuëng tuha nyan nyang beunama Leubedin. Kuburan gobnyan di Blang Pidie, tamong keudeh wie, i likot Masjid Pusaka Binéh Laôt. Lôn ka lheueh lôn jak keunan, meutuléh nan bak batée Leubedin. Nyan Leubedin nyan sigohlom Abu Waila. Abu Leubedin nyan awai keuramat gobnyan, awai lahé keuramat gobnyan ngon Abu Waila. Abu Waila ban. Leubedin sigohlom Abu Waila. Nan teuoh keuramat Abu Waila. Teungoh geujak-jak Abu Waila geujaweueb saleuem sidroe. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Idéh lé gob, "Hai Leubé, ngon soe neutôb saleuem?" "Malek Mawöt bi saleuem teulom." Malek Mawöt bi saleuem teuk nyan. Oh geujak, gak cok nyoe rumoh nyan. Rumoh nyan sang ka meuninggai ureuëng. Lheueh nyan ka beutôi. Oh lheueh geupeugah nyan bak ureuëng ka beutôi rumoh nyan meuninggai ureuëng. Bunoe meurumpok Malek Mawöt ngon nyan watée geuwoe. Bi saleuem maté Leubedin. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Jak aju nyang borong. Nyan Leubedin. Malek Mawöt bi saleuem. Itu na peureulée bi saleuem lé Malek Mawöt. Nah. Aulia. Nyang keujeuet Abuya meunoe geucom jaroe. Abuya nyang teupeu nyan aulia Allah. Pusat i luwa. Teuôt i luwa. Nyang keujeuet nyang peugah-peugah droe aulia itu bukan. Aulia hana geuteupeue droe geuh aulia, hana geuteupeue. Nyang peugah-peugah droe aulia nyan kon. Aulia hana geuteupeue droe geuh aulia. Lagée Abu Leubedin nyan hana geuteupeue. Pandang geuh nyan na ureuëng bi saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong soe droen, "Malek Mawöt." "Oh, ka beureh, jak aju." Geutanyong lé ureuëng, "Ngon soe bi saleuem?" "Soe bi saleuem?" "Malek Mawöt." "Pat geuwoe?" "Geuwoe rumoh nyan gak cok nyoe." Nyoe memang hina ureuëng meuninggai. Nyan ban Abu Leubedin. Di ureuëng kamoe Abu Syekh Ahmad nyang keutua umum dayah Labuhan Haji nyang geutarek Abuya bunoe, "Hai Abuya, peue nak com jaroe?" Nyan Abu Syekh Ahmad. Ureuëng Geudong Pasé. Singoh keujadian Abu Syekh Ahmad barô geuneuk seumayang asa, tiba-tiba troh Leubedin u dayah. Iga nyan cukôp beungéh keu Leubedin. Ya sabab Abuya geucom jaroe nyan. Bak geu-eu Leubedin ka troh bak dayah. "Eh, Leubé, Leubé, keunoe!" Eh, ju Leubedin. Hai, duek. Geuduek. Peugah lé Abuya droen aulia. Ai, ya, udah buah. Ma Abuya geucom jaroe droen. Oh, inoe, udah buah. Leubeh meunan kheueh. Peue aulia pusat i luwa? Ah, phon ulôn, hana geuteupeue lôn. Hana geuteupeue lé. Ma aulia peue Abuya keupeue geucom jaroe droen? Oh, hana geuteupeue. Hana geuteupeue gobnyan droe. Watée geubuka hijab lé Allah Taala. Riwayat dari gurée-gurée dayah. Cerita dari gurée-gurée dayah. Abu Leubedin geuyue peurapat teuôt ngon Abu Syekh Ahmad. Karena Abu Syekh Ahmad Até gobnyan hana gét lé keu Leubedin. Daripada le that meudosa Abu Syekh Ahmad, Leubedin geupeuturi droe geuh bak Abu Syekh Ahmad. Geupeurapat ulée teuôt. Peurapat keunoe. Watée peurapat ulée teuôt, geuyue pét Leubedin, geuyue pét Abu Syekh Ahmad lé Leubedin. Rab geupét. Watée geupét, pandangan Abu Syekh Ahmad dari ateueh sampoe trôh u yup, bajée putéh, geujubah dan pakék surban. Geuklik Abu Syekh Ahmad geuéh lam lumueng Leubedin. Geukheun lé Leubedin, "Meutuwah gata, meutuwah gata, meutuwah gata."